สวัสดีค่ะ คือจะมาบอกว่าอาจจะห่างหายไปบ้างสักวัน2วันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวรับมือกับพายุเฮอริเคนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้พายุเฮอริเคนเนลลี่เป็นพายุที่มีความรุนแรงระดับ2ซึ่งอาจจะเป็นอุทกภัยที่มาซึ่งความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างร้ายแรงในประเทศเม็กซิโกบางส่วนและทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาหรือแถบที่เจสอยู่นั่นเองนะคะ พายุซึ่งเป็นที่มาของการแจ้งเตือนภัยพายุโซนร้อนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรัฐแคลิฟอร์เนียตอนใต้ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ลอสแองเจลิสและซานดิเอโกพายุลูกดังกล่าวกำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็วสูงมากกว่าที่ได้คาดการไว้แต่เดิมนะคะคาดว่าจะเข้าสู่ชายฝั่งสหรัฐในวันจันทร์ตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะเข้าสู่ชายฝั่งสหรัฐในวันจันทร์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่พายุมันเคลื่อนตัวเร็วกว่าที่คาดการไว้คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบในแถบบ้านเจสนี่แหละคือในวันอาทิตย์คือช่วงเช้าของวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่20สิงหาคมนะคะจากการที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามานั้นอาจจะส่งผลให้มีฝนตกหนักในเขตพื้นที่ของแคลิฟอร์เนียเนวาดาและอาริโซนาซึ่งปริมาณน้ำฝนที่จะได้รับจากพายุฮิลลารีเนี่ยจากพายุเฮอริเคนฮิลลารีเนี่ยอาจจะมีปริมาณมากกว่าปริมาณของน้ำฝนที่ตกมาตลอดทั้งปีเลยทีเดียวและถ้าพายุเฮอริเคนฮิลลารีอ่อนกำลังลงเมื่อขึ้นฝั่งในมลรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นพายุโซนร้อนจากเฮอริเคนจะเปลี่ยนเป็นพายุโซนร้อนซึ่งนั่นจะเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้น้อยมากๆในแคลิฟอร์เนียนะคะถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยพายุฮิลลารีเนี่ยจะเป็นพายุโซนร้อนลูกแรกในรอบกว่า80ปีของรัฐแคลิฟอร์เนียเลยทีเดียวเพราะครั้งสุดท้ายที่เกิดพายุโซนร้อนในแคลิฟอร์เนียนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 1939 หรือปีพ.ศ. 2482เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งก่อนนั้นน่ะมีผู้เสียชีวิตไปเกือบ100รายเลยทีเดียวก็ช่วยภาวนาสวดมนต์ให้ด้วยนะคะว่าขอให้พายุมันอ่อนตัวลงแล้วก็เอาแค่ฝนชุ่มฉ่ำก็พอไม่ต้องเป็นโซนร้อนไม่ต้องเป็นฮิลลารีไม่ต้องเป็นเฮอริเคนเพราะว่าเป็นห่วงคนที่บ้านเขาอยู่ในที่ลุ่มหรือว่าที่เขาอยู่ใกล้ๆกับภูเขาอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเกิดแบบว่าโคลนถล่มหรือน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ได้ยังไงก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินข่าวคราวก็พอจะรู้กันว่าต้องรับมือกับอะไรบ้างว่าตอนนี้คือเจ๊ก็เตรียมสะสมอาหารเตรียมขนต้นไม้เข้ามาในบ้านแล้วนะคะก็คือเตรียมรอรับมืออย่างเต็มที่ยังไงก็หวังว่าทุกๆคนในแคลิฟอร์เนียและรัฐใกล้เคียงทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ได้รับผลกระทบหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยรวมถึงตัวเจสเองด้วยนะคะก็แล้วยังไงเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ This is the latest image coming in from our X-RAD radar system. Still a major hurricane, Hilary has been downgraded to a Category 3 as of the last advisory, with maximum winds of 125 miles per hour. Now, prior to that, the storm was a Category 4, but the downgrade really doesn't mean much. This is still a very large and dangerous storm that needs to be taken very seriously. The storm underwent rapid intensification just days ago over the course of 48 hours, going from a tropical storm to a Category 4 hurricane. Hilary, as you can see there, now tracking towards Southern California. I do want to break it down a little bit further by bringing in Dr. Ariel Cohen, the meteorologist in charge at the National Weather Service in Los Angeles. He joins us now live to help us understand a little bit more about the track of the storm. Thank you so much for taking the time to be here. Thanks so much for having me. Of course. So first off, I know you guys are very busy, so I won't keep you too long, but kind of explain the latest track of Hurricane Hilary, where we stand right now and where the storm is headed. Right now, Hilary continues tracking northwestward and will be taking somewhat of a more northward turn and then eventually northeastward over the next few days. What this means is that after it passes the central Baja California, it's going to be heading toward the Southern California waters. And as it does so, it's going to be encountering cooler waters. It's going to have less fuel, therefore, in order to keep it as strong as it is right now. And so it's expected to weaken as we head into the next 24 to 48 hours, and actually weaken rather quickly before it gets to Southern California. Now, that being said, we're still expecting, after all of the energy that this system was able to pick up, there to be pretty significant impacts across Southern California. We're talking about the potential for catastrophic flooding
over desert areas, over the mountains of Southern California. Potential for urban flooding as well in Los Angeles, Metro Los Angeles. That's going to be a major concern, and not just LA, but also a lot of other urban areas as we head into the later weekend timeframe. Really, conditions should be deteriorating as we head into the Sunday afternoon hours, especially evening and overnight hours into Monday morning. Strong winds are going to be a concern as well. We're looking at some of the mountain areas to have the potential for damaging wind gusts as well. And so really, this is a storm everyone needs to take very seriously. And that was going to be my next question, because we do hear that it's technically downgraded to a Category 3 from a Category 4. But the thing to remember, I would say, is that that is still a very powerful storm. It is still a major hurricane. Exactly, it still is, and it's going to be weakening as well further rather quickly again as it heads toward our area, but it's not going to go away. It's still going to maintain some tropical identity and bring very rich tropical moisture into the area and remnant strong winds, creating hazardous conditions. So now's the time to be wrapping your preparedness actions, getting ready for the storm. At this point, make sure you have an emergency supply kit. If you're in an area that's susceptible to flooding, know where to go in order to stay out of harm's way. And I do want to talk about the size of the storm, because as you can see in that image, it is a very large one. How does it compare to some of the other hurricanes? We are here in Florida, where essentially we are used to hurricanes, not so much in the East Pacific there, but talk about the size and how it does compare to other hurricanes. You know, hurricanes have a wide range of sizes, and the impacts that we experience can extend over a large area. This is certainly sizable, I would say, in terms of how large the expanse is. And it really highlights the need to not focus on the exact centerline track of the system, because the impacts are going to expand, hundreds of miles away. We're actually looking at flooding rains and strong winds to impact much of the central Great Basin as the system and its remnants move farther to the north as we head into early next week. So the main message here is be ready, be prepared, be monitoring the latest weather information, pay attention to local officials, our partners of the National Weather Service, so that you're staying safe. And we've talked a lot about California, specifically Southern California, but I imagine the effects are going to be felt in several surrounding states as well. Exactly. As the remnants of the system, once it loses its tropical identity, are moving through Nevada, even upwards into Idaho and Montana, we're going to have a large swath of flooding rains, strong winds as we head into early and the middle parts of this upcoming week. So everyone across the western United States should be weather aware, weather ready, and know where to go. If you have a plan ahead of time, you're less likely to be caught off guard by surprise.